nos ta kontinuá ku e situashon kompliká den nos sistema di edukashon. Tin tambe aspekto di hóbennan ku ta imigrá na nos isla. Hopi di hóbennan aki no por integrá den nos sistema di edukashon hulandes. Komo konsekuensia tin mas posibilidat pa haña mas mucha riba kaya. Tin un skol dediká na e grupo di hóbennan ku ta imigrá riba nos isla, pa mas spesífiko ta trata di e grupo di 14 pa 16 aña. E ta zona un solushon pa yuda e imigrantenan integrá den nos sistema edukashonal. Pero kiko en realidat ta pasa despues di e programa aki ta otro situashon preokupante. E grupo di mas grandi di e muchanan aki ta bai EPB. Ta asina ku ora nan bai EPB i mester tene kuenta ku e muchanan ki ta binti afó i hopi di nan ainda ta bezig ku trámitenan di permiso etcetera i EPB tin sierto eksigensianan ku tin biaha e muchanan aki no por kumpli kuné. Anto ora e loke mi a trese dilanti awe mainta ta ku mi ta teme ku e ora bo ta hasi e proseso di atmishon pa ku e muchanan aki na EPB mas difísil i mi ta komprendé ku en bèrdat e mucha aki mester tin un permiso pa mustra ku e ta legalmente na Aruba. E mester tin su AZV reglá i mi ta komprendé tur esaki pero mi ta bisa e ora ei den e kaso aki kiko ta pasa ku e grupo chikitu di muchanan aki. Nan ta nan ta mayoria di nan Prins Bernhard School ta disidí di tuma nan un aña mas. Pakiko? Pa nan no keda riba kaya. Pero juist esei ta e punto. Bo tin un grupo chikito tambe ku ta bisa bo sa kiko mi no ke bai Bernhard School un aña mas i ya ku ta hasi asina difisil wèl e ora mi ta buska algu otro pa hasi. Pues e ora kiko ta pasa ku muchanan aki ta end up riba kaya. Aktualmente tin e sistema di enseñansa obligatorio ku ta krea un otro problema, e obligashon pa yuda e muchanan ki. A presentá e inkietut aki durante reunion na Parlamento. Derecho di mucha no ta para na frontera. Tur mucha ku bo laga nan drenta bo pais ta bo responsabilidat pa duna nan e mihó edukashon posibel. Algun di nan ta bai bon i nos ta wak hopi muchanan ku bini di afó nan ta asta entre e mihó studiantenan na Aruba. Pero bo tin un grupo grandi ku mester di atenshon, sea pa motibu di idioma, sea pa motibu ku nan a studia den un otro sistema, sea motibu di nan edat nan a bini Aruba un tiki muchu grandi. E sistema di inkorporashon mester prepará nan pa nan drenta un òf otro tipo di enseñansa. E e inkorporashon ei p'esei e no ta un skol tradishonal, e ta un skol hopi fleksibel. Pasobra kada mucha ku bini ta diferente. Anto einan bo tin un problema, e ta nifiká ku si bo tin hopi mucha bo mester hopi diferente programa, bo mester hopi diferente dosente ku diferente materia pa kada mucha haya su lugá den nos enseñansa. E diversidat ta konta ku nashonalidatnan manera di China te ku esun di abla spañó. Na momento ku bo laga e muchanan aki drenta nos fronteranan bo tin un obligashon pa yuda nan. Responsabilidat ta eksihí esei. A urgi e mandatarionan enkargá pa buska un solushon. Lokual ku sí ta un echo ta ku si e hóben no tin permiso e mester bai su pais bèk. No ta duna muchu publisidat esei pasobra e ta difísil, pero e desishon pa un mayor laga su pais bin biba akinan ta un desishon grandi pa nan i no tur ora tin posibilidat pa nan. Nos a wak den e diskushon over di dunamentu di permiso di pa traha na Aruba Kon nos mes a urgi e minister pa bira ainda mas strikto. Pasobra tanten ku nos tin hende sin trabou aki na Aruba, nos no por permití hende bin hasi e mesun trabou ku nos hendenan lo por. Esei ta nifiká ku e hendenan ku bini di afó ta pa trabounan ku nos mes no por òf nos no kier hasi. Tin por ehèmpel negoshinan chines unda ku henter famia, te asta e propio yunan tambe ta traha den e establesimentu. Segun e parlamentario, nan tin e deber di kumpli ku nos leinan. Independiente di kua pais nan ta, ora nan bin Aruba, nan tin ku kumpli ku leinan di nos pais. Un mucha no por ta na kas sin edukashon. Kiba importá den nan pais nan ta kustumbrá di tene mucha na kas, na Aruba no por. Anto e ora bo ta bin bek riba e programa di inkorporashon atrobe. E programa di inkorporashon mester ta bon na altura di kuantu hende ta bin Aruba, Ken nan ta, kuantu yu nan tin, ki nesesidat e muchanan tin pa drenta nos enseñansa, pasobra si nan intenshon ta pa keda na Aruba, nan mester kumpli ku nos leinan, ku nos tratadonan i muchanan tin ku bai skol, pero ta nos responsabilidat aki na Aruba pa perkurá pa nan por bai skol. Anto ya e programa di inkorporashon ta bira hopi importante. E programa di inkorporashon mester ta na altura, manera ku Herdé a kaba di menshoná, spesífiko di kuantu imigrante, por ehèmpel, kuantu yu imigrante nan tin i si tin intenshon pa keda aki na Aruba, i si ta asina nan mester kumpli ku e tratadonan. Muchanan mester bai skol, pero ta bin serka nos e responsabilidat komo pais pa brinda nan e posibilidat tambe pa bai skol.